Mae'n haws i beio Ewrop am bopeth, a mae llawer o bobl yn gwneud hynny. A'r wythnos hon, dyn ni wedi bod unwaith eto yn trafod y diwydiant dir. Ac mae'r Comisiwn wedi cyhoeddi papur yn amlinellu sut gallen ni gweithredu gyda'n gilydd i gefnogi'r diwydiant yna sydd mor bwysig i economi a swyddi a cymdeithasau yng Nghymru. Ein cymunedau yn dibynnu ar y diwydiant dir. Mae'n rhan o'n hanes a rhan o'n dyfodol. A beth mae'r Comisiwn wedi dangos yw bod yna ffordd o gydweithio i sicrhau bod gwledydd fel China ddim yn gallu dympo dir ar y farchnad yn Ewrop ac yn tanseilio swyddi yng Nghymru. Ond y llywodraethau ar draws Cymru yn cynnwys Llywodraeth Prydain yw'r bobl sydd yn rwystro hynny rhag ddigwydd. Mae'n dangos pa mor bwysig yw i ni fod yn Ewrop yn cydweithredu mwyn dyfodol y diwydiant dir, mwyn swyddi, ond am llawer o resymau eraill, mae Cymru yn well yn Ewrop.